Hello a wëllkomm zu menger éischter Folleg Let's Play. An zwar hunn ech mer Transformers Ënnergang vun Cybertron kaf. Ëm wat geet et? Ganz normal, lescht Schlacht vun den Transformers op hirem Planéit ier se op d'Äerd kommen. D'Spill bitt eng grouss Campagne, Mehrspielermodus an Eskalatioun. Eskalatioun ass wou eng Well u Géigner kommen, géint déi een sech dann muss behaapten. D'Spill krut relativ gutt Kritiken, dofir hunn ech mer et och kaf, an och well ech Transformers Fan sinn. An den Soundtrack ass och relativ bombastesch, also do kraacht et ordentlech. An ech weisen iech emol eng Kéier dee klengen Intro Video deen do kënnt, do wäert ech och nach näischt kommentéieren, well deen ass relativ gutt gemaach. Voilà, scho geet e lass. Da kucke mer eis deen emol un. Angel, angel, what have I done? I face the quakes, the wind, the fire. I've conquered country, crown and throne. Why can't I cross this river? Together we'll cross the river. Ah, Leed, dajee dajee, all Mënsch ass gespaant wéi d'Spill ausgesäit. Voilà, hei si mer elo de Metroplex deen ech erwächt hunn, si grad op deem senger Hand. Voilà, do gesäit een en zimmlech groussen Transformer ass, erënnert bëssen un de Marshmallow-Man vu Ghostbusters. Ah, gi mer deem mol e puer Befeeler. Ah, beweegt däin Aarsch dahin. Ok. Wéi gesot, kann een permanent sech als Auto verwandelen a rëm zréck, wat relativ spaasseg ass, an do Rakéite schéissen. Ah, lo trëppelt de Metroplex. D'Grafik ass relativ gutt, ne? Am Video ass natierlech d'Qualitéit net esou wéi op der Tëlee, wat jo normal ass. An d'Steierung spillt sech awer relativ gutt, d'Spill Steierung kann een näischt dru meckeren. Wat och spektakulär ass, ass d'Soundkuliss. D'Sounds si wierklech, also d'Nopere kréien eis d'Ouere wéi denken ech mer, wann een richteg opdréint. An dann ass och de Wee fräi, de Metroplex trëppelt sech jo scho de Wee fräi. An voilà, ech mengen dat kommt déi éischt Géigner an dann erëm relativ vill Action. Gutt ass esou en Transformers Spill, da soll et kraachen. Déi Suen déi een do sammelt, déi een elo riets do gesäit, déi si fir Upgrades. Do kann een seng Waffen upgraden etc. Also et ginn e ganze Koup Upgrades. Wat ech dann méi spéit wäert dann enker weisen bestëmmt. Voilà, hei sinn déi éischt Géigner. Metroplex trëppelt einfach weider. Mir këmmern ons hei mol ëm Decepticons. Voilà, fir all Kill geet dann och Sue bäi. Wéi scho gesot, fir Waffen, Upgrades ka gebrauchen. Bëssen Turbo, bësse méi séier, bëssen ze bësse viru ginn. Jump hei. Pfiou. Okay, Gift hei. Metroplex, wat bass du? Hm. Ah, kucken eis mol un. Ah, do ass e Schëff. Ballert. Okay. Mal gucken, ob do nach ass. Lénks do. Voilà. Oh, de lieft jo nach. Oder war dat? Och ja. Oh. Oh, do sinn der jo nach méi. Okay. Do geet jo richteg virun. Oh, do kommen der jo nach. Also stierft Decepticons. Okay. Oh, guer net sou schlecht. Na, fuere mer weider. Okay. Cool, dass mer de Metroplex hunn, dee rammt hei richteg op. Okay, nächst hei. Uiuiui. Turbo. Okay, man hu schon enger Art ähm, enger Basis. Ah, hei ass een Déngen, do kann ee Waffen upgraden. Ne? Voilà, do hunn een dann seng Primärwaff, seng schwere Waff an Hëllefspacks, dat kann dann Heeldénger sinn, manner Energie verléieren etc etc. Also et gëtt genuch. Voilà, do kann een dann, hunn ech scho e puer Upgrades gemaach. Voilà. Dann eng Kéier ze weisen. Okay, wo muss man da hin? Okay. Voilà. Sprangen. Ah, ech mat mir. Okay, schéngt hei erop ze ginn. Mal kucken, wat dat hei erwaart. Okay, et schéngt eng lass ze ginn. Zwischensequenz. Okay. Oh oh. Leeft. Oh. Oh, déi doen. Okay. Vu vir kritt een déi net futti, déi kritt ee just vun hanne futti, also vun hannen drop schéisst. Ähm, ech hu gemierkt, d'bescht Aart a Weis ass eben als Auto transforméiert, äh, probéieren ronderëm se ze fueren an dann vun hannen fort ze balleren. Mer hei och probéieren. Den éischten ass scho mol perfekt. Also et sollen deenen och net ze no kommen, well déi hunn ganz fies Attacken. Beschten Distanz halen a vun hannen drop schéissen. Oh, wat war dat do? Hëllef, meng Energie. Ach, do ass nach een. Oh, dann ass erëm zréck als. Uh, sou gutt ausgeet. Okay. Deen ass vreckt. Wat muss ech hei maachen? Energie, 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 do ass Energie, juhu! Uh! Oh, vreckt, do gëtt jo nach een. Wou ass dee wuel? Ah, ok, elo vun hannen drop, da, bam. Hä? Nach een? Oh, Lëft, et sinn och schonn 3 hei. Oh, Scheisse. Ah, do gëtt nach gutt hei. Oje, oje. Ass dat och net vreckt? Okay. Oh, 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 zréck als Auto. Äh, do ass jo nach ee bäikomm. Dat ass Nummer 3, 4. Nee, et sinn der 3. Okay. Oh nee, Reduktion ass jo super. Elo wegkréien. Ja, net laang schéissen, wëll net. Okay, elo awer. Oh, ech sinn ëmmer net wäit. Boah. Oh, da müssen wir nach werfen, mengen ech. Äh, keine Munition. Oh, tipptopp. Äh, dann ech ging soen, dann ja, probieren wir mal esou. Als Roboter hat ëmmer Munitioun. Ah, dat war Automunitioun, déi ech do krut. Okay, ma probéiere mer awer mol esou. Uh, okay. Dann, äh, jo. Ma nee, war ass Auto da. Oh, fuck. Muss mir awer elo ustrengen, datt et eppes hei gëtt. Oh, fuck. Ech krut Energie bäi. Oh, ech si frou. Leschten. Dei. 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 Oh. Ja, merci. Lo awer. Ass deen do? Wéi lo ass den? Endlech. Puh, hat man dat och mol gepackt. Ah, do war esou een Laser, wou ech soll hinzilen. Ah, do ass dat rout Kräiz, zilen. Voilà. Ok, do kënnt de Metroplex an hie wäert elo déi Waff do fräi maachen. Wéi? Allez, relax do, de Kapp erofgerappt. Uh, äh, jo, ok. Voilà. Bon, ech denken mol souwäit muss mer mol fir haut sinn. Ech hoffen et war e klengen Abléck fir iech ëm wat et hei geet an héiere mer ons méi spéit nach eng Kéier erëm. Voilà.